Les bois étaient tout recouverts de brume basse, déserts, gonflés de pluie et silencieux. Longtemps avait soufflé ce vent du nord où passent les enfants sauvages, fuyant vers d'autres cieux, par grands voiliers le soir et très haut dans l'espace. J'avais senti siffler leurs ailes dans la nuit, lorsqu'ils avaient baissé pour chercher les ravines, où tout le jour, peut-être, ils resteront enfouis, et cet appel inconsolé de sauvagine, triste, sur les marais que les oiseaux ont fui. Après avoir surpris le dégel de ma chambre, à l'aube, je gagnai la lisière des bois. Par une bonne lune de brouillard et d'ambre, je relevai la trace, incertaine parfois, sur le bord du Layon d'un enfant de septembre. Les pas étaient légers et tendres, mais brouillés. Ils se croisaient d'abord au milieu des ornières, où, dans l'ombre tranquille, il avait essayé de boire pour reprendre ses jeux solitaires, très tard, après le long crépuscule mouillé. Et puis, il se perdait plus loin parmi les hêtres, où son pied ne marquait qu'à peine sur le sol. Je me suis dit, il va s'en retourner peut-être à l'aube pour chercher ses compagnons de vol, en tremblant de la peur qu'ils aient pu disparaître. Il va certainement venir dans ces parages, à la demi-clarté qui monte à l'Orient, avec les grandes bandes d'oiseaux de passage, et les cerfs inquiets qui cherchent dans le vent l'heure d'abandonner le calme des gagnages. Le jour glacial s'était levé sur les marais. Je restais accroupie dans la tente illusoire, regardant défiler la faune qui rentrait, dans l'ombre, les chevreuils peureux qui venaient boire, et les corbeaux criards aux cimes des forêts. Et je me dis, je suis un enfant de septembre, moi-même, par le cœur, la fièvre et l'esprit, et la brûlante volupté de tous mes membres, et le désir que j'ai de courir dans la nuit sauvage, ayant quitté l'étouffement des chambres. Il va certainement me traiter comme un frère, peut-être me donner un nom parmi les siens. Mes yeux le combleraient d'amicales lumières s'il ne prenait pas peur, en me voyant soudain, les bras ouverts, courir vers lui dans la clairière. Farouche, il s'enfuira comme un oiseau blessé. Je le suivrai jusqu'à ce qu'il demande grâce, jusqu'à ce qu'il s'arrête en plein ciel, épuisé, traqué jusqu'à la mort, vaincu, les ailes basses et les yeux résignés à mourir, abaissés. Alors, je le prendrai dans mes bras, endormi. Je le caresserai sur la pente des ailes et je ramènerai son petit corps parmi les roseaux, rêvant à des choses irréelles, réchauffé tout le temps par mon sourire ami. Mais les bois étaient recouverts de brume basse et le vent commençait à remonter au nord, abandonnant tous ceux dont les ailes sont lasses, tous ceux qui sont perdus et tous ceux qui sont morts, qui vont par d'autres voies en de mêmes espaces. Et je me suis dit, ce n'est pas dans ces pauvres landes que les enfants de septembre vont s'arrêter. Un seul qui se serait écarté de sa bande aurait-il en un soir compris l'atrocité de ces marais déserts et privé de légende ?